Izvolite da poslužite. Jeste posluženi, jeste? Sreća nova godina svima. Vrijeme u kojem živimo, prilike i okolnosti kojima jesmo, teške su i obeshrabrujuće, ali ne gubimo nadu i vjeru u pomoć Božiju. Bolje sutra upravo je Božić, praznik koji nas na to ne samo podsjeća, već i poziva da vjerujemo i da se nadamo i da ne dopustimo da nas zli ljudi i zla vremena obeshrabre. Božić je univerzalni praznik svake tvorevine i svakog čovjeka, svih ljudi i svih vremena. Zato ga čestitamo svima i svakome. Slaveći ovaj veliki praznik, primimo rođenog Bogomladenca Hrista u srca svoja, u kuće i domove svoje, u svoje porodice i naše zajednice. Zastanimo za trenutak od ove naše svakodnevne žurbe i presaberimo se, razmislimo ko smo i što smo i kuda idemo. Božić nije samo slavlja radi, Božić je poziv na promjenu, da njime postanemo bolji ljudi, bogatiji vjerom i jači ljubavlju i nadom. Iza svega ispunimo se dobrotom kojom nas On obogati. Božić je duhovni preporod, Hristos se rodi da sve nas sobom i u sebi preporodi. Neka nam ovogodišnji praznik Hristovog rođenja, Božić, bude svima srećan i blagosloven i da u njemu vidimo put vječnog života i našega spasenja.